khabai khukbai lamsogo. Sir Kamal Kalai no khabai khukbai lamsogo. Sir Kamal Kalai no khabai khukbai lamsogo. Sir Kamal Kalai no khabai khukbai lamsogo. Kamal Kalai welcome. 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 Sir Kamal Kalai no khabai khukbai lamsogo. Sir Kamal Kalai no khabai khukbai lamsogo. Kamal Kalai welcome. Kamal Kalai welcome. Thanchamari o phaibai de. Thanchamari o phaibai de. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bwskang chongmari o chwng bo mari o vote rinai. Bwskang chongmari o chwng bo mari o vote rinai. Kisa kuphur ta hindi. Ta hindi, ta hindi. Thanchamari o phaibai de. Borok no phan china bagwi chwng bo mari o vote rinai. Hano phan de. Are CPM BJP ta hindi. Are IPFT BJP ta hindi. Thanchamari o phaibai de. Are nini ani ta hindi. Thansa logi o phaibai de. Are bubagra logi o phaibai de. Nini ani ta hindi. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Sir Kamal Kalai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. Sir Kamal Kalai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Sir Kamal Kalai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bwskang chongmari o chwng bo. Sir Kamal Kalai welcome. Welcome, welcome. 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 Kisa kuphur ta hindi. Ta hindi, ta hindi. Chini Sir Kamal Kalai. Bo tabukno chini bwskango phai sokphaikha. Tamni hinkhe bo tini belai kheno bo tini lengjak, bini panda belai kheno jaga jaga tongma bai, bo tini chini oro belai kheno, toro phano bo tini chini oro bini kha tongma bai, bo tini jora kom ni bisingtwi phano bo tini chini o chini area ni jotto borokno bo tini hamjagwi nai o panda bo phai sokphaikha, phaini hwnkhe chwng tabuk chini Tipra Mothani tongnokno doglam phiyoknani bagwi koinai chini phita rana bagwi koinai chini borom gwnang Sir Kamal Kalaino. Chwng chini sir no chwng kisisa chwng bwskangwi chwng bono lamsogwi chwng nalainai koinai chini bukhukno chini sir no bwskangwi chwng bono lamsoknani bagwi. Chwng joto palkaiya bokhorokni sir ni bagwi please. Koinai chwng joto palkaiya bokhoroknai. Jotono hambai. Phaikhe chini tini hati panda tongmani. Ang kok sasina da? Chini odoni hati o belai kheno ano nakar bai jadi. Ang norokni bazar ni hati, bazar soba o phai manjakna tongmani jorani bisingo ani ayangni program, Mor barini program, chwng pai manliya. Chwng tini aro 4 ghonta door to door himlaimani bagwi kami kami sadi, burchuk bura rokno Kwbang kwbang khe bujok di, takle bubagrani dol ha tai dophano phiyokna bagwi 1500 o vote ridi, 1500 o vote rikha hwnkhe Maharaja painai, Maharaja o dophano phiyoknai, o ha Maharaja Bir Bikram Manikya tabukni Maharajani buchuk 100, 260 borgo kilometer reserve khai kwlangma bai tabuk 7000 borgo kilometer chini ADC. Aboni bagwino swmai tangdi tinini simi, swmai tangdi khwnani simi, chwng thansa, o thansa tai kagle, o thansa baino chini yoknani lama wngnai hinwi takhuk tei bukhuk song swrapsa jora tei kok narwkmani orono pairikha. Nang hai da, 70 bosorni swkangno tang bagwi tokma kosomni bwsarokni elaka o khe ba aswk lama bo hamkha, twi bo manthokkha, aswk current bo thwiya wngkha, supply sra sra nogo phaikha, borok khe dalam paki wngbaikha, chini Tiprasarok hinkhe ba jotono tabuk phanse sumul bwlam hai hapong hatai bwlam bangmani thaplong khurlaimani. Tabuk se miya phaiya khe mai ma chaya. Bol naituya khe mai ma chaya. Aboni bagwi chini neta rok, chwng je borok rokno age vote rwi rohoro, abono hwno political right, political power. Political power wngkha tabuk gonotantrik rashtroni jotoni se phan, jotoni se power, jotoni se khomota. Chwng rajtontroni bai khugwi gonotontro phaimani, o gonotontroni bahan bwthwi chwng ma chaya Tiprasarok. Chwng MLA, montri, sontri swnam laikha thikno, borok bahaino kha phiyogwi Tiprasarokni bagwi kok bo sai maya, borok samung bo tangwi maya. Aboni bagwino chwng tabuk khakla phehelwi kok sao. Chini manthaino chwngno ma rinai, chwngno ma phiyoknai. Kendro sorkarni thani chwng khorang tisanai, norok kok rohormani, norok chwngno manthai saplaiya hwnmani, norok chini constitutional right no rinai hwnmani, chini ha kwmaya hwnwi samani, tamo borok thang, tamo tamo chini ha kwmaro kwmaro gong, tamo tamoni bagwi chini safety kwrwi ang, takhuk Biswajit Debbarma hai. Police ni dress chumjak twtwi bono lama kwcharo tokma kosomni bwsarok tok togwi bwthar. Aboni chwng uttor naio, aboni chwng uttor naio. Takhuk tei bukhuk song. Aboni uttor chwng naio. Aboni bagwino Greater Tipraland, Tipraland haya kheba Union Territory maya sak chwng compromise khaya. Tiprasarok tei compromise khaya. IPFT takhuk okra NC Debbarma bai Mebar Kumar Jamatia, borok rang bai, chair bai, montri bai khe compromise khai phano, chwng Tipra Motha, Tiprasarok thansa wngjak, INPT, TPF, joto chwng tabuk Tiprasarok thansa se chwng compromise tei khailiya. Chwng ma chaya tongnai, chwng nangya twi, chwng nangya phirang, chwng nangya nok, phiyaba chino, chwngno phiyokdi swkang, chwngno chini manthai rwdi. Oboni bagwi se chwng tabuk khorang tisao takhuk tei bukhuk. Aboni bagwi phainai election, 6 tarikni election, belai kheno kotor election chini bagwi. Belai kheno kotor election. Chwng sorkar khanani bagwi phaimani abo chini manthai nanani bagwi chwng phaimani se, khorang sogwi rwnani bagwi phaimani se takhuk tei bukhuk. Aboni bagwi norok jotoni sengkrak wngdi. Khoroksa phano vote 1500 o khiklaiyawi kubuni jagao kwlaiya na tei khai norok bubagrano hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi, thansa wngnani no hamjagwi norok nasingwi tongmani bagwi norokno belai kheno hambai tei kha kaham yapharo. Tini belai kheno kha tongthokha takhuk tei bukhuk song. Bahai khe hwnmani chwng tini salpung satung kotorma khorogo hwnwi kolom twi phailaiwi haduli duphung duphung khailaiwi chwng tini phaikha Tiprasarok chwng tai thungliya. Bubagra chini bwskango tongo takhuk tei bukhuk song. Bubagra Rajbari ni ongkhorwi norokno laibuma swnamwi bo ongkhorwi phaikha. Joto din na, joto din na Greater Tipraland maya sak, joto din na Tipraland maya sak, bubagra sao. Chwng Tipraland, Greater Tipraland, hai khe Union Territory ensure khaikha hwnkhe Komol, chini jagao chwng kaisa kiphilwi thangnai. Chwng obono, chwng lukurokno chakri rimai wngwi mano, chwng borokno nok rimai wngo, phiyaba ha le chwng rinai. Tiprasarokno ha kwmai phano nai tongmano chwng ha le chwng rinai, hai hwnwi sao bubagra tini bo. Bubagra je jagan thango tabo lukurok hajar hajar kuthum laimani. Okhorwi norok nukhuna tabukle thansa wngkha hwnwi. Kaisa kok ang sana muchung, chwng aphuru malaikha BJP ni Krishnapur ni MLA Doctor Atul Debbarma no, Sir Atul Debbarma no malaikha. Kaisa nogo bo aro dol ni program o phaimani. Chwng bo bai thangwi malaikha. Bo nukha hinkhe no phaidi, ani gandar phai achuk phaidi hinwi bo ringwi naharkha. Nwng pass, nwng pass ma wngnai, nono pass ma khainai. BJP ni MLA rok bo haino tono tabuk sao, nwng pass, nwng pass si ma wngnai hinwi. Takhuk tei bukhuk song, obo no wngkha Tiprasa rok tabo thansa. Obo ni tabo thansa, chwng tini door to door hinphru. INPT ni adong rok tongo, TPF ni adong tongo, TPF ni Patal Kanya Jamatia, Madam Patal Kanya Jamatia ni khud buphayung ani ang bai baksa himwi himwi nogo lukurokno o toi, o nai, o dada hinwi nok dogar phiyonai TPF ni chini takhuk Kripa Bahadur Jamatia, Madam Patal Kanya ni buphayung ani loge tongo. IPFT ni yakarwi phainai chini takhuk Olin Koloi song chini loge tongo. Tei madam tamo hinkhe aroni aro khoroksa, Madam Bina, bobo haino chini loge tongo. Bilota, CPM ni yakarwi phainai rokbo tongo, BJP ni yakarwi phainai rokbo. Chwng tini joto Tipra phunukha mor kamio, Tiprasa rok tabo thansa wngkha, Tiprasa rok tabo o thansa no tei kebo swbai manliya. Norok oro jotono, oro BJP khainai tongnai, CPM khainai tongnai, oro IPFT khainai tongnai, oro INPT khainai tongnai, chwng jotono. Phiyaba Maharaja chono thansa wngdi hinkha. Maharaja sara prithibi o norok khanaya kuna Maharaja rok vote bachao hwnwi. Maharaja rok vote bachana nangya, raja rok vote bachana nangya, borok montri MLA chana nangya, montri MLA rokni sebani kuchuo se tongo chini Maharaja rok. Phiyaba Tiprasa rok, Tiprasa rok kusupjakmani, buini seleng wngmani, bui bai satokjakmani, bui bai butharjakmani, chini manthairok maya wngwi tongmani, o hani bwsarok kablai tongmani, thabolong khuri chai ma tongmani, muya phalwi ma tongmani, tabuk phano bol phalwi ma tongmani, wa tanwi ma tongmani, gairingo thwi ma tongmarokno kharuwaijago chini Maharaja. Chono unnoyon, unnoyon, unnoyon. Chono vote ridi, khinok ridi, khinok rinai, nok rinai, twi rinai, lama rinai hinwi 70 bosor chono muthungwi tongkha. Wayeng khiliwi, wayengo, o mwnai nwng ta bachadi du, o mwnai nwng 10 ghonta, 11 ghonta thudi du hinwi chono Tiprasa rokno 70 bosor muthungkha wayengo, chono sichana riliya. Ani kok khwnai tongmani bagwi belai kheno hambai. Ani loge loge norok khorang tisadi. Tipra Motha ki! Maharaja ki! Borok dopha ki! Tiprasa dopha ki! Bubagra ki! Maharaja Giri Pradyut Bikram Debbarma ki! Tipra Motha ki! Bubagra ayuk lokthun! Bubagra ayuk lokthun! Hambai, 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 hambai. Belai kheno hambai, chini sir, belai kheno jora kesepni bisingtwi phano, bo tini chini oro jora phaikha amoni bagwi, sir no chwng belai kheno hambai ma rwo, phaikhe chwng joto, chwng koinai, kebo nogo thangphuru, twrwk twrwk khe nogo thangwi nai, kebo lama o bwkhak kebo chwng joto pal khaiwi twrwk twrwk khe chwng nogo thangnani bagwi. Chwng nokno kha bai khuk bai chwng koijak, please. Tai gari laimaya wngwi tongmani, tai bike laimaya wngwi tongnai, joto takhuk songno chwng kha kuphur bai chwng norokno nakar sano. Moni bagwi koinai chwng chini panda chwng muskani chwng.